Útköll sjúkrabíla á höfuðborgarsvæðinu vegna ofneyslu lyfja voru á 500 á nýliðnu ári. Talið er að 50 manns hafi látist vegna ofneyslu á lyfseðilsskyldum lyfjum. Öryggi sjúklinga á bráðamóttöku Landspítalans er stefnt í hættu ef ekki verður brugðist við þeim vanda sem deildin glímir nú við. Þetta kemur fram í nýrri úttekt landlæknis. Framkvæmdir við nýjar höfuðstöðvar Landsbankans eru hafnar og stefnt að því að flytja eftir 3 til 4 ár. Áætlaður kostnaður eru 9 milljarðar króna. Skemmdarverk hafa verið unnin á 20 sumarbústöðum sem standa auðir við Elliðavatn. Bæjaryfirvöld í Kópavogi hafa ítrekað reynt að fá leyfi hjá landeiganda til að hreinsa svæðið. Með hjálp sýndarveruleika er hægt að æfa atvinnuviðtöl, tala fyrir framan fullan sal af fólki og vinna bug á lofthræðslu. Tæknin er talin opna nýja möguleika í kennslu. Gott kvöld. Grunur er að 52 hafi látist vegna lyfjaeitrunar árið 2018 eða einn á viku samkvæmt tölum frá landlæknisembættinu. Á árinu voru einnig rúmlega 450 útköll á höfuðborgarsvæðinu vegna ofneyslu. Það kom snemma í ljós á árinu í hvað stemdi. Gott kvöld. Talið er að 5 hafi látist á höfuðborgarsvæðinu í þessum mánuði. 37 manns hafa dáið. 20. Svona birtust fréttir af ofneyslu á lyfseðilsskyldum lyfjum í fyrra. Fjölmiðlar sögðu frá aukinni dánartíðni, auðveldu aðgengi að slíkum lyfjum og foreldrar stigu fram og sögðu frá sorginni af því að missa börnin sín vegna ofneyslu. En hvernig var árið? Hvað segja viðbragðsaðilar, hvað segja heilbrigðisyfirvöld og hvað segja tölurnar? 52 andlát eru til skoðunar hjá embætti landlæknis vegna grunns að þau megi rekja til lyfjaeitrunar. Þetta eru 21 kona og 31 kall. Meðalaldur er 48,8 ár. Rétt er að taka fram að þetta eru bráðabirgðatölur. Rauntölur birtast í dánarmeinaskrá síðar á þessu ári, en embættið rannsakar iðulega fleiri andlátsmál en reynast vera vegna lyfjaeitrunar. Dánarmeinaskrá fyrir árið 2017 sýnir að 30 létu þá lífið vegna ofneyslu á lyfseðilsskyldum lyfjum. Árið í heilsinni hefur verið verra heldur árinu þar á undan. Við hins vegar höfum tekið eftir því að núna síðustu mánuði ársins hefur heldur verið að draga úr svo aftur. Þegar mest lét komu meira en 10 tilfelli á bráðamóttökuna á einni helgi. Núna eru þau 4 til 5. Í umræðinu var mikið talað að þetta væri faraldur meðal ungmenna. En samkvæmt landlæknisembættinu voru það einungis 10 af þessum 52 sem eru yngri en 30 ára. Sjúkrabílar á höfuðborgarsvæðinu voru kallaðir út 453 sinnum á árinu vegna ofneyslu. Það er 7% aukning frá árinu 2017. Útköllin dreifast nokkuð jafnt yfir árið og eru rúmlega 37 á mánuði að meðaltali. 2 mánuðir standa þó upp úr. Í september voru 53 útköll og í október 49. Lyfin sem umræðir eru opíóíðar sem eru sterk morfínskyld verkjalyf. Helst eru þetta oxykóton, fentanyl og tramadol. Framkomum helgina að ávísun lækna á slík lyf hefur fækkað 14% árið 2018 og segir landlæknir að það sé vegna aukinnar vitundavakningar meðal lækna. Jón Magnús tekur undir þetta og segir ljóst að aukin fræðsla og samvinna hafi hjálpað mikið. Ég held að sé mikilvægt að við séum að halda áfram að vera mjög vakandi fyrir því að lækna sé ekki að skrifa út þessi sterku verkjalyf meira heldur en bráðnauðsynlegt er. Og síðan við höldum áfram umfjöllinni, höldum áfram fræðslunni og höldum áfram því góðu samstarfi sem komið á milli mismunandi aðila sem hefur unnið á þessi málum. Já, hjá mér er Karl Steinar Valsson, yfirlögreglu þjónn. Karl Steinar, hvaða sögu hafið þið að segja? Hvaða tölur eru þið að sjá? Við erum að sjá svona í kringum 50 tilvika á árið sem eru að koma þar sem að við erum með rannsóknir sem við teljum að dauði einstakling sem einhverjum hætti út af lyfseðilsskyldum lyfjum. Það sé svona orsaka þáttur í dauða. Og hvaða aldur spilar þetta? Við erum að sjá, þetta verðist nú vera mest karlmenn og það er á aldrinum svona 18 til 73 og verðist talsverður hópur vera svona miðaldra karla. En þetta er svolítið svona stórt aldurspil, er þetta einhver sérstakur hópur, er þetta bara fíklar eða hvað er þetta að sjá gerast þarna?
Við, sko, það er svolítið erfitt að átta sig á því. Þetta kemur, málið er það að þetta virðist koma sem svona verður mikil aukning á þessu í lok árs 2017 og sú aukning heldur áfram svolítið markvist í fyrstu mánuðum 2018 og þá erum við að sjá, við erum að sjá svona þessi klassísku lyf sem að við svo sem hafa verið mikið í umferð, lyfseðiskyld lyf, geðlyf og opíöfd og fleira. En síðan eru þarna inni í þessu líka lyf sem eru hreinlega ekki þekkt á Íslandi, þannig að það eru ekki ávísu hér og það er náttúrulega mikið ágefni en hefur náttúrulega verið í umræðinni líka, menn eru sannlega smyglaði þessu inn með ýmsum hætti. Þannig að við, svo sem áttum okkur ekki alveg á því hverjir eru nákvæmlega að leita í hvað af þessum lyfjum. Þetta er sem að birtingamyndin hjá okkur. Er harka að færast í þetta? Sjáum við meiri svona, hérna, hörku í þessu málum? Þetta er nú heldur sem betur fer hefur heldur dregið úr þessum tilvikum. Þannig að staðan til dæmis núna síðustu mánuði ársins 2018 og svo kannski ekki að marka núna en þá er það heldur að færast í svipa form eins og var sem sagt árið 2016 og hérna fyrirluta ársins 2017. Þannig að það er frekar jákvæð þróun akkurat núna en það hefur nú verið gripið til ýmissa aðgerða. Skulum vona að þessi þróun haldi áfram og ég skipti bara aftur yfir til þín, Bogi. Já, þakka yfir það, Milla Ósk og Karl Steinar. Skortur á hjúkrunarrýmum og viðvarandi mannekla á Landspítalanum getur valdið því að ekki sé hægt að tryggja öryggissjúklinga á álagstímum. Þetta kemur fram í nýrri úttekt landlæknis bráðamóttöku spítalans. Alvarlegt ástand skapaðist á bráðamóttöku Landspítalans í byrjun síðastar mánaðar vegna álags. Og í kjölfari lét landlæknir gera úttekt á stöðumála. Úttektin var birt í dag en þar kemur fram að bráðamóttakan glími meðal annars við manneklu, ófullnægjandi starfsaðstöðu, útskriftarvanda og þá getur deildin ekki uppfyllt ýmis lagaákvæðum réttindi sjúklinga. Þá segir orðrétti í úttektinni, nú er svo komið að vandinn er að þeirri stærðargráðu að við þetta ástand verður ekki unað. Það getur skapað jarðveg fyrir óvænt atvik og hættu á frekara brottfalli starfsfólks. Lára Skefing Thorsteinsson sem fór fyrir úttektarteymi landlæknis segir að ástandið sé alvarlegt. Það sem að mér fannst kannski vera alvarlegast, það er það að svona aðstæður eins og eru þarna stundum fyrir hendi, þær geta skapað jarðveg fyrir atvik. Það er semst eitthvað óæskilegt sem getur gerst og það vill enginn og vilji allir reyna að koma veg fyrir með öllu mögulegum hætti. Þannig að þetta er hættulegt ástand fyrir sjúklinga? Það getur verið það og þess vegna er svo brýnt að bregðast við því. Sjúklingar séu til dæmis látnir dvelja á bráðamóttöku vegna plássleysis og það eitt og sér skapi mikinn vanda. Annars vegar er það sjúklingar sem að geta ekki lagst inn á deildi vegna þess að á deildunum er svo mikið af öðru sjúklingu sem í raun og veru ætti ekki að vera þar, heldur ætti að vera til dæmis á hjúkrunarheimilum sem komast ekki á spítalanum og síðan er það skortur á hjúkrunarfræðingum sem veldur því að til dæmis núna eru 35 rúm lokuð á spítalanum vegna þess. Lára segir að starfsmenn búi við mikið álag. Þetta er frábær starfsfólk, myndi ég segja. Sem hefur metna fyrir sinn sjúklingahóp og sem að reyna að gera sitt besta við mjög erfiðar aðstæður og það, ég vil taka það fram að bráðaþjónustu við þá sem eru bráðveikir, henni er mjög vel sinnt samkvæmt okkar gögn. En er það svo að ástandi hefur farið versnandi á undan fjórum árum? Við sáum til dæmis að meðaltími núna, biðtími, þegar fólki komið, hjá fólki sem þarf að innlögna halda, er núna yfir 23 klukkustundur en var 16 klukkustundur í fyrra. Þannig að það hefur farið versnandi því miður. Er ástandið jafn slæmt eins og kemur fram í þessari úttekt? Stundum. Þessi úttekt fór fram í kjölfar mjög erfiðra daga á bráðamóttökunni nú fyrir jólin og hún er raunni staðfestir það sem við höfum lengi bent á sem er það að álag á bráðamóttökunni og spítalinn vanmætt hefur verið aukast töluvert ár frá ári og á þann hátt að það er áskorun að tryggja öryggið þegar vest lætur eins og var þarna á okkur tímabili rétt fyrir jólin. Nánar verður rætt við Pál Matthíasson, forstjóra Landspítalans sem þetta mál í Kastljósi að loknum fréttum. Stefnt er að því að flytja höfuðstöðvar Landsbankans á nýjan stað innan 4 ára. Framkvæmdir við nýjar höfuðstöðvar eru hafnar. Hugmyndir nýjar höfuðstöðvar Landsbankans fyrir neðan Arnarhól eru ekki nýjar af nálinni. Sumarið 2008, skömmu fyrir hrun, var blásið til hugmyndasamkeppnum nýjar höfuðstöðvar. Skömmu eftir hrun voru úrslitin svo tilkynnt en þá þótti strax ljóst að vinningstillagan yrði ekki að veruleika. Er þetta ekki svolítið galin hugmynd hjá okkur? Jú, hún er galin og skemmtileg. Nú 10 árum síðar eru framkvæmdir við nýjar höfuðstöðvar hins vegar loks að hefjast við hlið Hörpu.
Þar ætlar bankinn að reisa 16.500 fermetra byggingu sem byggð er á nýrri vinningstillögu auk bílakjallara. Bankinn ætlar að nýta 10.000 fermetra en restin verður nýtt undir aðra þjónustu. Bankinn tekur þátt í sameiginlegum framkvæmdum á lóðinni sem eru hafnar, meðal annars gerð Reykjastræti sem liggur á milli bankans, hótelsins og íbúðanna sem nú eru í byggingu. Reiknaði með að útboð jarðvinnu fari fram á næstu mánuðum og að uppsteypa verði boðin út í sumar. Hvenær er svo markmið að flytja höfuðstöðvarbankans? Ef þú spyrir mig og starfsfólk, þá viljum við þetta flytja sem fyrst en það tekur cirka 3-4 ár héðan í frá að klára verkefni af þessari stærðargráðu og við bara göngum örugglega til verks. Í dag er bankinn með starfsemi í 13 húsum í Kvosinni sem Lilja segir mjög óhagkvæmt, enda leigir bankinn mörg þeirra. Eitt fárra húsa sem bankinn á eru höfuðstöðarnar við Austurstræti 11 sem til stendur að selja. Þetta hús og svona nokkur önnur hús, eða svona heldur þessi tvö önnur hús sem við erum hérna með í Kvosinni, þau eru með þetta náum 2 milljarða í heild í fasteignamati. Lilja vill fara varlega í að nefna áætlaðan kostnaði nýjar höfuðstöðvar. Ja, við svona hófum vegferðina þegar við vorum að skoða eitthvað hús á einhverjum stað með töluna 9 milljarða í huga fyrir verkefnið. Og síðan þá eru þetta búið að velja hús og þarna hanna og núna verður að reyna að fá sem hagkvæmasta niðurstöð í hver endanlegi kostnaðurinn verður. Mikill sóðaskapur er við 20 yfirgefna sumarbústaði við Elliðavatn. Þorvar Hafsteinsson íbúi í Vatnsendahverfi segir að stórhætta sé af glerbrotum, spilliefnum og öðru sem þarna liggi út um allt. Bæjaryfirvöld í Kópavogi hafa reynt að fá leyfi hjá landeiganda til að hreinsa svæðið. Svæðið tilheyrir jörðinni Vatnsenda en eigandennar Þorsteinn Hjaltested lést núna í desember. Bústaðirnir 20 hafa staðið auðir nokkur lengi eða frá því lóðalegu samningar runnu út. Ástandið hefur farið hríðversnandi á undanförnum árum og virðist sem einhverjir hafi farið þarna síðustu mánuði og skemmt allt sem hægt er að skemma. Hefur einhverja hugmynd hver hefur eyðilagt húsið? Nei, ég erfitt að segja sko. Ég er voðalega erfitt með að trúa að þetta séu grunnskólakrakkar. Ég er miklu meira að trúa að þetta séu svona eldri krakkar þá með bílbrók. Það mikið traffinga hérna á kvöldin. En þetta allan á sýsing og á nóttinni og ég hugsa að séu bara svona skyndikynni og eitthvað hérna neysluvesin sko. Svæðið hér er vinsælt útivistarsvæði en þeir sem eru hér á ferðin á kvöldin eru farnir að óttast öryggi sitt. Sést hefur til mannaferða á nóttunni, partí hafa verið haldin og eldar kveiktir. Svæðið er svo illa útleikið að hér er slysahætta. Bæði fyrir dýr og hérna og krakka sérstaklega sem eru kannski að fælast í þessum rústum, þetta eru glerbrot út um allt og það eru örugglega spilliefni, þarna er hellinga brúsum, maður veit ekki hvað er í þeim. Þannig að ég get ekki ímyndað mér annað en þessi stór hætta þessu. Íbúar hafa nokkrum sinnum kallað á lögreglu en lítið hefur komið út úr því. Þeir hafa líka sendt Kópavogsbæ bréf þar sem ástandinu er lýst og óskað eftir því að bærinn bregðist við. Samkvæmt upplýsingum frá Kópavogsbæ hafa bæjaryfirvöld ítrekað reynt að fá að fara inn á svæði til að hreinsa það en landeigandi hefur ekki gefið leyfi til þess. Málið var tekið fyrir í skipulagsráði bæjarins í byrjun nóvember og hefur umhverfis fulltrúa verið falið að boða til samráðsfundar landeiganda, byggingafulltrúa og heilbrigðis eftirlitsins málið. Andlát landeigenda setti strik í reikningin og er það því í biðstöðu. Þorvar segir að málið varði miklu fleiri en íbúa í nágrenni við svæðið því fólk af öllu höfuðborgarsvæðinu komið þangað til að njóta útivistar. Þetta er bara hræðilega sorglegt að horfa upp á þetta svona og svo frutan alltaf við erum með Vatnsendasvæðið hérna og manni hefði haldið að það skipti miklu máli að halda því umhverfi hreinu og fallegu. Bandaríkjamenn hafa dregið í land með brottflutning herliðs frá Sýrlandi ef marka má orð Johns Boltons þjóðaröryggisráðgjafa. Hermennir fari ekki heim fyrir en öryggi bandamanna á svæðinu sé tryggt. Bolton hleypti illu blóði á ný í samskipti Bandaríkjanna og Tyrklands helgina. Donald Trump hafði áður tilkynnt að herlið Bandaríkjanna í Sýrlandi yrði brátt kallað heim. So Syria was lost long ago. It was lost long ago. And besides that, I don't want, we're talking about sand and death. That's what we're talking about. We're not talking about, you know, vast wealth. We're talking about sand and death. En í heimsókn sinni til Ísrael helgina sagði Bolton að brotthvarf hermanna væri skilyrðum háð. Til dæmis að öryggi hersveita Kúrda og annarra bandamanna sé tryggt. Þetta féll ekki krami hjá Tyrklandsforseta. Bolton'un İsrail'den verdiği mesajı bizim kabullenmemiz
Bunu yutmamız mümkün değil. Erdogan hefur ekki farið í felur með það að Tyrkir ætla ráðast gegn hersveitum Kurda sem hann kallar hryðjuverkasamtök. Stríði í Sýrlandi sem hefur geisað í tæp 8 ár gæti tekið á sig enn nýja mynd. Bashar al-Assad, Sýrlandsforseti, hefur náð aftur stjórn á stórum hluta landsins, en framundan gríðarlega kostnaðasöm uppbygging. Talið að þriðjungur allra heimila í landinu sé í rúst. Mamafi, bæðafi, honnverti dýnir nefnvita, fyrir hans er að dýn, bjadó, spilegali, mennar móta sáð. Helgi Magnús Gunnarsson, vara ríkissaksóknari, krafðist þess í landsrétti í dag að 16 ára dómur yfir Khalid Cairo fyrir morðið á Sanitu Brána yrði staðfestur. Hann sagði fráleitt að haldaði fram að ofsafengin og kvalafull árás Cairo á Brána hafi ekki verið meðvituð tilraun til að myrða hana. Vilhjálmur H. Vilhjálmsson, verjandi Kairos, krafðist þess að hann yrði sýknaður eða refsingin milduð. Cairo hefði ekki farið til Brána til að myrða hana, heldur trillst á staðnum og mist stjórn á sér. Mennta- og menningamálaráðherra hefur fallist á tillögu Minjastofnunar friðlýsingu Víkurgarðs í miðborg Reykjavíkur. Friðlýsingin nær aðeins til garðsins eins og hann skilgreindur í núgildandi lóðauppdrætti. Í tillögunni segir meðal annars að búið sé að kanna allt svæðið innan lóðarhótelsins sem á að reisa við hlið Víkurgarðs á landsímareitnum svo kallaða. Kirkjugarðurinn forni ná inn á hótellóðina hluta en það séu engar grafir eftir. Þær hafa verið grafnar upp við fyrri húsbyggingar á lóðinni. Samkvæmt upplýsingum frá eigendum hótelsins mun friðlýsingin ekki hafa áhrif á hönnun og byggingu hótelsins. Sýndarveruleiki opna nýja möguleika í kennslu. Með nýri tækni hægt að takast á við krefjandi verkefni, fara í atvinnuviðtal og sigrast á lofthræðslu. Nemendur í Oddeyrarskóla á Akureyri eru í frekar óhefðbundinni þjálfun. Ég var í starf viðtali. Hvernig gekk? Ekki vel. Eru til að prófa aftur? Já, ég væri til í það. Alda Karen Hjaltalín þróaði verkefnið í New York þar sem tæknin að ryðja sér til rúms í skólum og vinnustöðum. Hún segir mikil tækifæri fólkin í sýndarveruleika. Ímyndaði þér ef bara nemendur sem eru í skólum í dag getur bara undirbúið sig fyrir allt sem geti komið fyrir það í lífinu, bara eins og atvinnuviðtöls og framvegis. En það er bara eins og með lífið og allt annað, æfingin skapa meistarann. Hægt er að takast á við ótta, til dæmis myrkfælni og flughræðslu og með því að taka sér stöðu og toppi háhýsis sem er ekki auðvelt fyrir lofthræða. Mér langar að sigrast á því þeirri hræðslu. Þú varst virtist vera mjög hátt uppi, hvernig leiðir? Það bara mér leið hræðilega alveg þegar ég var hann uppi og já, ég skelf ennþá. Og þetta er byggt á rannsók sem var í John Hopkins skólanum, þar sem nemendur einmitt í háskóla voru látnir í sýndarveruleika og sáu sjálfa sig sem Albert Einstein. Og eftir þess að sýndarveruleika þá tókuðu próf og þau stóðu sig fyrir 60% betur en vanalega á prófinu og einmitt áhrifin voru endast í 6 mánuði. Sko, þetta var mjög svona raunverulegt og þetta var alveg frekar creepy bara. Heldur þú að sé hægt að sigrast á óttanum með þessu? Já, alveg 100% sko. Þetta hjálpaði mér allan alveg frekar mikið sko. Átakið Þurr janúar hefur náð miklum vinsældum í Bretlandi og þykir gott fyrir bæði heilsuna og budduna. Yfirvöld hvetja fólk til að taka þátt í átakinu en á hverjum degi deyja að meðaltali 20 manns í Bretlandi vegna áfengisneyslu. Átaki snýst að drekka ekki dropa af áfengi í 31 dag. Það allan janúarmánuð. Milljónir Breta taka þátt í þurrum janúar ár hvert. I fear that I may struggle because I've got a big birthday party tomorrow night and keeping up with the commitment to it is going to be tough. Probably about a quarter of our overall sales we'd lose. Which is quite a lot really, but across the whole month. It's not good for business, but it's obviously good for your health. Samkvæmt rannsókn háskólans í Sussex hefur þetta jákvæð áhrif á heilsuna þar sem fólk geti í raun fundið áhrif bindindisins í nokkra mánuði. Hreinni húð, betri svefn, meiri orka og minni kvíði er á meðal þess sem fólk finnur fyrir eftir mánaðar bindindi.
Þurr janúar hefur fest sig í sessi í Bretlandi og á hverju ári aukast vinsældirnar. En það er ekki aðeins heilsufarslegar ástæður á bak við þáttöku. I'm doing dry January for the first time this year. And mainly just because I drank a lot of alcohol throughout Christmas in December and I'm trying to save money. Þetta er í raun lýðheilsu átaki samstarfi stjórnvalda og góðgerðarsamtakanna Alcohol Change. Þau eru meðal annars með app þar sem þáttangendur geta fylgst með og skráð hvað þeir spara mikið bæði í pundum og hitaeiningum. Á vefsíðu samtakanna segir að þurr janúar leggi línurnar fyrir heilbrigðara samband við áfengi, en það sé engin vanþörf á. Á hverjum degi látist það meðaltali 20 manns vegna áfengisneyslu í Bretlandi. Til samanburðar látast 5 á dag í bílslysum. Þá sé áfengisneysla helsta dánarorsök fólks á aldrinum 15 til 49 ára. Þá er að kosta verði þurft á Íslandi næsta sólarhringin en vaxandi suðvestan átt er spáð seint í nótt. Það verður stormur á norðanverðu landinu upp úr hádegi. Gul viðvörun er í gildi, einna hvassast á Ströndum og á Tröllaskaga og bætir frekari vind annað kvöld, mun hægari vindur sunnan til víðarigning en þurft að kalla eystra. Hitti að mestu 7 til 12 stig en kólnar seint annað kvöld að Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur sem að spáir í veðrið að loknum íþróttafréttum og við skulum líta á það sem að hæst var í þeim í dag, Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson. Guðjón Valur Sigurðsson fer ekki með íslenska landsliðinu í handbolta á HM í Þýskalandi í fyrramálið. Þetta verður fyrsta stórmót Íslands í rúma 2 áratugi án Guðjóns Vals. Aron Pálmarsson tekur við fyrirliðabandinu á HM og segir það mikinn heiður að leiða íslenska liðið á HM. Landslið Íslands í boðhlaupum hefur æft af krafti á undanförnu. Markmiðið að komast á stórmót. Helstu atriðisréttana hjá okkur í kvöld útköll sjúkrabíla á höfuðborgarsvæðinu vegna ofneyslu lyfja voru á 500 á nýliðnu ári. Talið er að 50 manns hafi látist vegna ofneyslu á lyfseðiskyldum lyfjum. Öryggi sjúklinga á bráðamóttöku Landspítala sem stefnt í hættu ef ekki verður brugðist við þeim vanda sem deildin glímir nú við. Þetta kemur fram í nýri úttekt landlæknis. Framkvæmdir við nýjar höfuðstöðvar Landsbankans eru hafnar og stefnt að því að flytja eftir 3 til 4 ár. Áætlaður kostnaður er 9 milljarðar króna. Skemmdarverk hafa verið unnin á 20 sumarbústöðum sem standa auðir við Elliðavatn bæjaryfirvöld í Kópavogi hafa ítrekað reynt að fá leyfi hjá landeiganda til að hreinsa svæðið. Með hjálp sýndarveruleika er hægt að æfa atvinnuviðtöl, tala fyrir framan fullansala fólki og vinna bug á lofthræðslu. Tæknin er talin opna nýja möguleika í kennslu. Þessum fréttatíma er að ljúka, við minnum á að Gettu betur spurningakeppni framhaldsskólanum tekur við á Rás 2. Næstu fréttir í sjónvarpi útvarpi klukkan 10 í kvöld, verði sæl.